Ижкарын луэм шуэрес учыр но кино но палэнэ ӧз кельты. Котькудӥз юрттӥз, кин маин быгатэ. Ӟечкылъёсын, коньдонэн. Нялтас вераса, сообщество фондэ 3 миллион манетлэсь ятыр уксё люкаськиз. Шаерын но удмурт кылын палэназ улӥсьёс юрттӥзы дӥсен, сиён-юонэн. Улон, туж но туж жаляса верано ке но, табере со шуэрес учырын бырем адямиостэк азьлань мынэ. Мар карыны быгатӥськом асьмеос, сыӵе учыръёс медам луэ шуыса? Эскериськыны. Ӵапак со сярысь вераськом туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош туннэ куное Александр Евсеев, шаерысь улон юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськонэнызы кивалтӥсь. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Вот тӥни та шимучырен сэрен, вот, газовикъёс выльысь эскеронъёс ортчытозы-а, яке со адямиослэн куремзыя гинэ вуозы-а соос юртъёсы? Выльысь эскеронъёсты ортчытыны кулэ, ну, шуыны, что туннэ нуналысен котькуд квартирае лыктозы но, толэзь ӵоже ваньмыз доры вуозы, ортчытозы, сыӵе куронъёс али ӧвӧл. Туэ арысен, 20-тӥ сентябре тани гинэ выль куронъёс потӥзы, и али та нуналлы араз одӥг пол специализированная организация должен вуыны котькуд квартирае и обследование, газовой системаослэн обследованиезэ лэсьтыны. Та шуэрес учырен валче ивортонъёсты лыдӟыны луэ. Адямиос доры лыкто кыӵе ке но огазеяськонысь ӧнерчиос, ӵекто асьсэлэсь вот ужзэс, ми учкиськом, но со понна басьто коньдон. Ӵемысь луэ озьы, вот со не специализированный газовый служба. Вераськонъёс вань, вот адямиос одӥг пол лыктэмлы 7 сюрсэн но тыро шуыса. Вот али, ну, вань-а сыӵе вераськонъёс, вань-а сыӵе, со зэм-а? Ну, сыӵе учыръёс трос уг кылӥськы сыӵе, что со быдэс город, шуом, быдэс элькунъя озьы ветлоз шуыса. Но одӥг-одӥг кылӥськылэ сыӵе, вань шуыса. Соин ик сыӵе, если адямиос лыкто ке, и ӧвӧл валанэз адямилэн, что точно со лыктыны кулэ, и вал но кыӵе объявление, ӧз адӟылӥськы, соку кулэ жингыртыны управляющей компания доры и юаны, вот милям корка лыктыны кулэ яке ӧвӧл газовикъёс. Если соос шуо ке, точно ӧвӧл, соку со адямиосты ӧвӧл лэзьыны. Со ужъёс борды лэзьыны кулэ ӧвӧл. Али выльысь вераськонъёс потыны кутскизы газоанализаторъёс сярысь. Вот адями ассэ утьыны быгатэ вот тӥни та приборен, шуом. Вот со зэм но юрттыны быгатэ, и кызьы со ужаны кулэ, со не только квартираез гинэ мед утёз, быдэс коркаез но, оло нош, утьыны мед быгатоз шуыса. Мон ласянь, со единственный объективный возможность, куке можно со учыръёсты палэнтыны, шуом. Отын ӧвӧл ни субъективный факторез, если техника ужа, со ужа. А вообще, принципез солэн сыӵе, если газ, кытын ке но утечка вань, со газоанализатор сое шӧдэ, и должен, вот, вань разный, как бы, приборъёс, кудогъёсыз просто звук, сигнал сёто, что куке квартираын адями вань, со кылэ, что кытын ке но мар ке но алама учыр луиз. Кыкетӥез вариантэз, куке со газоанализатор поттэмын диспетчерский службае, и диспетчерский служба тоже, солы сигнал сразу автоматически вуэ, что кытын ке но, ну, конкретно кытын ке со газэз потэ. И куинетӥез, самый сыӵе системаез, куке со газоанализатор вань и звукез но, и поттэмын диспетчерский пультэ, и ещё со сразу автоматически газэз ворса. А малы со али ӧвӧл на? Ну, татын ваньмыз али коньдон борды пыкъяське, малы ке шуоно со туж ик дунтэм ӧвӧл, шонерзэ вераса. Быдэс Россия куспын со сыӵе ужрадэз нуыны обязательно куронъёс уг пукто, малы ке шуоно, вот, ӧвӧл на валанэз ӧвӧл на, что быгатозы вань собственникъёс сыӵе ужрадъёсты лэсьтыны шуыса. Огъя вераськемысь шонер валасько, адями ачиз сюлмаськыны кулэ аслаз коркаез, аслаз квартираез понна. Юанъёс сётоно, мон уг тодӥськы, ну, вот озьы луэ ук. Шонер, татын валаны кулэ ни кемалась, квартираос куке приватизировать каремын вал, со уже асьмелэн собственность. И не только квартира, но и мар со пушкын вань, и ещё мар вань корка пушкын. Со трубаос, лифтъёс, подъезд, ваньмыз со асьмелэн собственностьмы. И адями со понна сюлмаськыны кулэ ачиз. Трос дыръя, ӵем дыръя, троссэ сюлмаськонъёсты асьмеос управляющий компаниялы сётӥськом, ну, со сётӥськом, ми сое асьмеос заказываем, со, эта услуга, как бы, шуом. И если асьмеос компаниез управляющий сыӵе уже кутӥськом ужаны асьмелэн корка пушкын, асьмеос кулэ сое контролировать карыны быгатыны. Управляющий компания либо товарищество собственников жилья кулэ газовый специализированный организациен договоръёсты гожтыны. А если вань асьмелэн, ну, буквально кык-куинь управляющий компания, и соослэн только внутридомовой газовое оборудование понна отын ответственностез специализированной организациялэн, соку собственникъёслы асьсэлы кулэ вазиськыны специализированной организация доры, чтобы обслуживаниезэ мед ортчытъялоз сыӵе специализированной организация. Саш, туж бадӟым тау выльысь ми доры студие вуэмед понна, туж бадӟым тау юанъёслы валэктон сётэмед понна. Тау тӥледлы. Улон азьлань мынэ вотэс но тырмем мукет шугъяськытӥсь но соин ӵош шумпотӥсь иворъёсын. Кылзоме Александр Бикузинэз. Чырткемесь дыртӥсько ӟеч ивор вераны. Табере гажан эшъёс ӧвӧл ни кулэлык нуналлы быдэ интернетэ пыраны, смартфонъёсы яке компьютеръёсы долкаса пукыны. Малы ке шуоно, интернетысь вань тунсыкоез «Одӥг интые» рубрикае люкамын. Тӥ сое али ӵапак учкиськоды. Та арня вискын ВКонтакте сайтысь «Удмуртлык» группалы 10 ар тырмиз. Сыӵе нимын огинлык ас вылаз туж бадӟым оскет басьтэ. Удмуртъёслэн вань улонзы, сюлмаськонъёссы но шумпотонзы отын возьматэмын луыны кулэ кадь. Ӟырдыт кенешонъёс курисько. Но группа туннэ нуналлы уг ужа шуысал мон. Бордоразы репостъёс, реклама. Котырес лыдпуслы котькыӵе ке статья гожтэ вал. Кылсярысь, удмурт интернет 10 ар талэсь азьло но туннэ. Выль удмурт кылъёсъя, неологизмъёсъя кенешон-чингышон потӥз Фейсбукын. Тодосчи кылчи Денис Сахарных гожтэ: усьтӥ удмурт Википедиез но «Быдӟым Атыкай ож» шуыса гожтэмез лыдӟем бере берен пытсай. Денислэн малпанэзъя, атыкай кыл шонертэм берыктэмын, кельтыны кулэ вал «отечественной». Удмурт лингвистъёс соин соглаш ӧз луэ. Тодосчиослэсь чингышонъёссэс кылзыса, куддыр удмурт кылын вераськыны но кышкыт, вдруг мыдлань кылъёсты кутӥськод. Нош ку кылчиос огкылэ вуозы, возьмаса уд пукы ук, кызьы ке но, маин ке но вераськоно. Мон пусйысал Пичи Пургаын радъям эктон ӝытэз. Калыкез сокем трос ӧй вал ке но, эктӥсь пичи пиналъёс зол ик шулдыртӥзы ужрадэз. Нылпиослэн эктэмзы сяна, мар меда вань мусоез та удмурт дунне вылын? «Ария» группалэн кырӟанэз удмурт кылын. Мон луысал тонэн валче, мон ваньзэ вунэтысал, мон тонэ яратысал, нош ваньмыз малпанъёс тӧл пельтэ вырмозы. Таин ваньмыз. Инмын шунды, сюлмын кырӟан, телевизорын Бикузин. Ӟеч луэ. Отыслэн умой но урод палъёсыз огкадь мында, дыр. Интернеттэк малпасько Россия Президент фондысь Удмуртилы висъяны чаклам 300 миллион манетлэсь ятыр уксё сярысь ивор, кылсярысь, беромысагес вуысал. Нош Элькун тӧро со сярысь соку ик твиттераз гожтӥз, но ваньзы шумпотӥзы. Коньдон, нялтас вераса, Ижысь ньылетӥ поликлиникаын тупатон ужъёсты быдэстыны но Глазовысь физикая но математикая лицеез выльдыны кутӥськоз. Мон марлы ваньзэ тае верасько? Валля улонын ивор кемагес ик вуиз. Шаерын улӥсьёс, кылсярысь, революция сярысь, нош со бадӟым ивор ук, мукет нуналаз гинэ тодӥзы. Анастасия Тутаева азьланьтоз. Дэбес но Эгра пыр потӥсь Сибирь тракт улосчиосынымы лэсьтэм Ижкар — Балезино чугун сюрес. Ма туала асфальт сюресъёс но, кӧня пӧртэм улон адӟонъёс, пытьыос выллем нуналлы быдэ кылё котькуд иськем вылэ. Малпано ке, сюресъёс иворъёсын тырмем бамъёс выллем. Ӟечбуресь, ойдолэ ӵошен вамышъялом дауръёс ӵоже лёгем улон сюресъёс кузя. Азинтомы «Валля» рубрикамес. Туннэ тодматэме потэ ӟуч изданиен, Сарапулын потылӥсь «Кама» газетэн. Монэн ӵош сое берыкъяны быгатоды тӥ но, со понна элькунысьтымы шор архивлэн сайтаз пыроно. «Кама» газет куать ар ӵоже потылӥз: 1912-тӥ арысен 1918-тӥ арозь. Бугыръяськыкум синулам йӧтӥз 100 ар талэсь азьло, 25-тӥ коньывуонэ поттэм номер. Туала дырпусъя со Октябрь революци нунал, 7-тӥ шуркынмон. Сарапулын революция сярысь телеграмма пыр мукет нуналаз гинэ тодӥзы. Туэ сямен иворчиос гаджетъёсын ӧз эшъяськылэ ук. Социал-демократъёс, меньшевикъёс Учредительной собранилэн быръёнъёсызлы дасяськиллям. Гурт удысъя управленилэн сюлмаськонэз 1917-тӥ аре сӥзьыл картошка удалтымтэ. Соин ик яло шуркынмонысен, пе, картошкаез Сарапулын нимаз адямиослы сётъямысь дугдозы, ужъюртъёслы гинэ быдэн 20 пуд висъяллялозы. Пинемъясьёс пациентъёсты газет пыр доразы ӧтчало, нош радлыкез утисьёс кумышка пӧсьтӥсьёсын нюръясько. Одӥгысьтыз черкогуртысь кудӟытӥсьсэ пӧсьтӥсьёсты кутӥллям, аппаратъёссэс тӥяллям, вина банкаоссэс пилилиллям. Революци улонэз бен воштӥз, ӟечез но уродэз сярысь трос вераськыны луоз. Но кудӟытӥсеныз нюръяськон соку но, туннэ но лэчыт ужпумъёс пӧлысь ӧз ышылы. Али катрадлыкез утисьёс юисьёсты лэчыт катъёсын кышкато. Но югдур уг ик воштӥськы, озьы вал 10 ар талэсь азьло но, кылсярысь, Яр ёросын. Та семья, ну, месяц всё равно улэ. Ну, мумиз тоже юлэ одӥг-одӥг. Немножко скандал, тоже сразу звонить карылэ. Лыктӥськом, пиез пертчыны ни. Туэ шаерамы улӥсьёс ӝыны ар куспын виналы тужгес но трос коньдон куштӥзы ни. 8,5 миллиард манет. Няньлы быдтэм уксё ӝынылы ичигес. Ярам, кумышка пӧсьтӥсьёс шергес пумисько ни. Нош 1919-тӥ аре сыӵе химикъёсты судэн кышкатъязы ай, гожтэ «Гудыри» газет. Кумышка пӧсьтӥсез народный судья судить кароз, эркын улонэз быдтоз 10 арлэсь кемалы. Со сяна, ваньбурез ас палаз кыскоз. Ас палысьтыз мукет пала лыдъялоз. Азьло закон небытгес вал, табере 9-тӥ мае кутэм кат чурыт луиз. Бен, кинлы ке, оло, кумышка пӧсьтон туала аре хобби выллем мар ке потэ ни. Вина пӧсьтон аппаратъёсты люкась коллекционеръёс но ичи ӧвӧл ук. Но йырсазез пожасьтэм хобби ӟечгес ик, малпасько. Тани, кылсярысь, ушъяськымон Башкириысь Татышлы ёросысь Петропавловка гуртын улӥсь пудо уллё возьмась Ефим агай. 2007-тӥ аре шуркынмонэз со ваньмон дыръяз удмурт дэремъёс вурылэменыз иворчиосты паймытӥз. Басмаос тани воштӥсько арлы быдэ, азьло шёлклэсь вурыло вал, али шёлклэсь вурись, тани таӵе плюшевые, плюш, а мар ини, кыӵе мар басма шуо тае. Таиз нош Балезино ёросысь Люк черкогурт. Дышетӥсь Таисия Алексеева 2002-тӥ аре музей кылдытыны малпам. Вить ар куспын 200 пала экспонатъёсыз люкаськизы. Музейзэс школа-интернат юртэ интыязы. Синпелетъёс пӧлы пыризы пересьёссылэн тодэ ваёнъёссы но. Улон-вылонзы сярысь соос Люкысь нылпиослы музей юртын вераллязы. Пиналъёс аслаз ульчаязы шудылӥзы. Мукет ульчае ӧз ветлэ. Каждыезлэн аслаз вал ульчаез, аслаз адямиез. Кинэ ке адӟиськом ке, кин ке лыктэ ке, ой, дядя лыктэ, о. Дядя милемды лушкалоз, мон тӥни ӟеч тодӥсько сое, мынӥсько ни, кин ке дядя лыктэ ни, дыбыр но мукет кинлэн ке корка ворота улаз, ворота, одӥг пасьёс таӵе луылӥзы, пулэз отын ке ӧз луылы, дыбраз ворота улэ ватскылӥмы, кышкаллямы потыны. Тэ, а вот мы мукет ульчае уд ни мынӥськы. Тӥни озьы со учыра ымысьыме нылпиослы вераса кельтэмез калыкмылэсь историзэ утён ужын валтӥсь кужым. Улэп муртлэсь верамзэ уго кылзыны трослы тунсыкогес. Бӧрысь со верам кылъёс аръёс ортчыса но тодэ лыкто. Туннэлы мынам ваньмыз, ӟеч луэ. Табере ваньмыз. Выль куноен, выль но выжы иворъёсын тодматом арня ортчыса. Ӟеч луэ.